Halo guys, bagaimana lagi bersama gua Dairot and Seperton. Kali ini gua bakalan bermain game Peekaboo Smile. Oh ya, yang bagi yang mau download game ini gratis ya di Play Store. Ini gua mainnya di Play Store HP. Ini gamenya buatannya Coy Kreatif. Makasih ya, soalnya gamenya ini gratis, bagus lagi. Ya, jadi kita bakalan mulai yang baru. Soalnya gua udah pernah main sih. Oke, kita bakalan nunggu. Februari 2020. Oke. Sini suruh ngapain kita? Oh iya, gua kan udah pernah main dah. Ini gambarnya anak TK ini gambarnya anak TK, ada pelangi, ini sekolah apa ya? Terus ini apa ya? Gunung ini kayaknya guys. Terus ini apa? Ini apa sih ini? Ini apa sih ya guys? Ini apa sih? Gojo kah? Ya enggak lah. Oke. Ada kelinci. Boneka. Pesan gua adalah kaki. Wah, kaget. Ya, oh itu ayah. Apa tadi? Apa itu kamu? Itu ayah kita kah? Wih, layarnya langsung kayak gini aja. Ya kan memang gini layarnya ayah. Halo? Bentar. Wih, apa nih? Boneka teddy bear. Hah? Ini kelinci udah pasti tuh. Kupingnya aja loh. Nih kupingnya aja loh. Terus ini boneka kelinci. Ya Allah. Kebalik nih dua-duanya, kebalik. Interact. Ya. Ayah, oke. Nah, ini interact. Ada apa di luar? Aku juga ingin melihat. Kaget gua. Jangan sentuh tirai itu. Oke. Nanti kita diem ini kayaknya. So nice ya. Oh, diem, kita diem. Nanti minta maaf atau gimana ya? Gue biasanya kayak gitu. Maaf. Oh ya, betul kan? Tidak apa-apa, nak, maafkan, ayah sudah membentakmu. Oke. Ayah, aku tidak bisa tidur. Oh, jadi anak ini nggak bisa tidur guys. Iya, anak ayah tahu. Nah, kalau tahu ya bacain dongeng lah, biasanya gue kayak gitu lah. Pas kecil. Bagaimana kalau kita bermain game? Kita main tebak-tebakan suara yuk. Oke, ayah, ayo kita main. Wih, tebak-tebakan apa nih? Seru nih kayaknya nih. Baiklah, coba tebak suara apakah ini? Seru ini. Ya elah. Ya kucing lah. Ya betul. Kamu pintar ya? Iyalah. Gua anaknya. Ayo kita lanjutkan. Tebak suara apakah ini? Suaranya kayak kuntilanak. Bebek, ibu, ikan lele. Nah, ini yang tengah tuh agak lain ya. Bebek lah. Betul, kamu memang pintar. Yuhu. Ayo kita lanjutkan. Oke ya. Kayaknya gue tahu ini siapa. Ini temen gue yang gak pernah bayar hutang nih. Ya anjing lah. Ya pasti. Kamu memang hebat. Hahaha. Ayo lucu. Hahaha. Ayo tebak lagi. Ayo. Kan tuh. Ya lagunya hilang. Ya itu apa ya? Oh ini. Apa yang sebenarnya terjadi di luar sana ya? Tidak ada apa-apa kok sayang. Oke. Ayo kita lanjutkan lagi. Oke. Ayo suara apa kayak ini? Kok suaranya kayak creepy gitu ya? Loh. Pesawat tempur. Kita jawab kiri, tengah, kanan sama aja betul.
Hahaha, lagi ayah lagi, oke. Suara apakah ini? Suara kentut. Lah, bom. Udah, ini sama aja kayak yang tadi. Kayaknya diem. Oke. Mana nextnya? Nak dengarkan ayah ya. Kalau kamu mendengar suara pesawat tempur atau bom, kamu tidak boleh takut ya. Gue aja takut. Ya kalian tahu aja lah. Saat kamu mendengar suara itu, yang harus kita lakukan adalah tertawa. Lah, gue mah ya tertawa ya, auk gitulah. Ikut tertawa, anak pintar, hahaha. Awak gitu aja ngapa? Biar estetik gitu. Wih, perang keberapa nih ya? Ketiga kah? Apakah ini perang ketiga ya? Ini bentuknya agak lain sih. Ini agak lain. Ya, ini perang keberapa ya? Ketiga atau keempat, atau kedua atau ke satu? Putriku, apakah kamu takut? Ya enggak lah. Bentar. Ya, lagu kan dikelami dong. Ya enggak lah. Putri, enggak, ternyata putri. Tidak ayah. Aku tidak takut karena aku bersama ayah. Widih. Ayahnya senyum. Iya nak, ayah juga selalu melindungimu. Ayah sangat sayang padamu. Jadi terharu nih gua. Aku juga sayang sama ayah. Wah, terharu. Nak, sekarang kita berdoa yuk. Ayo berdoa agar Tuhan melindungi kamu, ibu dan juga ayah. Lah, ibunya kemana? Oke ayah. Ayah dengar pesawat tempur datang lagi. Ya mak ketawa. Awak gitu. Ya udah biar estetik. Awak. Ya enggak. Ya, ini perang berapa ya? Ini perang berapa ya? Ya, 1 apa 2 apa 3? Ketiga kayaknya. Ya Allah. Ini perang keberapa? Gue belum nanya. في طيارة اللي قذيفي Ya, gamenya ngebug. Enggak. بيضحك معه Oh, قذيفي بيضحك. banyak keluarga yang terjebak dalam medan perang. Gue untungnya larinya tahun 2014. Oke. Mereka tak mampu melawan, bahkan ada yang tak mampu melarikan diri. Untungnya selamat gue sih. Ya, tapi kan gue kan yang gak ikut tempur ya. Mereka tak menginginkan ini terjadi. Ya iyalah, ini katanya perang ketiga. Mereka hanya ingin hidup tenang dan damai di rumah mereka sendiri. Peekaboo smile, stop war and make peace. Tamatkah? Tamat gamenya. Oke lah guys, sampai situ aja dari permainan Peekaboo Smile, dan semoga aja gue bisa main game Peekaboo Stop, soalnya seru kayaknya. Oke, sampai situ dulu aja dan bye bye.